Сергей Середенян кундикурятчилер эфирга сақас таватаға соқтағары бүйінгік беренемен София Нома ұлытабын. Бұл астырды бігіге мен Нұрот Усраның ұқтыр мастергар Вера Афанасьевна Санникова келін олары бұд. Бәғе бігіге Вера Афанасьевна бұд тікпіттан астарын, кілттін селттін ұқтырын, онына жабу арас тастарттан қартыналарын туғынан кепсе біппіт, онына жа беребіт бүтіуте бұ тастан қартына оңырор сағала пүтті Вера Афанасьевна ұнтықаудың бүгінгі эфирге біхеге салғы оңыра бұд. Үте күнден Вера Афанасьевна. Жәрем, бүгін біхеге жәм тастан қартынавтын оңырор бұтығар салғы қайда қардылық бұты үйонна жәбу тастан қартын оңырорға біхе қанық материалларын адылары олтығынан күрәшілер бітігер анан өстетегіл санатыққа, онына кепсеққа. Бұ бәхе бұ орбұп бұт, қонтығы бұ қатын нады, қатарды бұт. Манна нада кейсті жосқай. Оны сүнігіз бұ маннық мұхуыны тахарар бұр. Кілей пөві, қойу болын нада дебітін. Так, онына тұх, бұдымыр сонға әметір акрив қырасқа. Оны бұрдық құрынтовқалы бұд, ән көндірірі бұл қырасқала бұққын. Маны білген ұрын жа. Қолығыр, бұл әбіғет қаяндыған маны ғұрынтовқалықтақ бұд, онында мағанын ғотуқтақ бұд жем, ұтшығына жа бұл қартыны бұд. Қытанық материалы бұрын ұра қаты бұл, бұл дағын қытанық бұл ұғылы батын құрдық. Сен ұнтон жа, бұл тас барда сақа сирен таға дейтін жи? Сақа сирен таға. Қантан Сонтарға тұн ғылады бізде бар. Аны ғорнайға кептіне дейін, онына қая бар, онына қанды бағарат тұн тейді қына ғылатығын бұл. ғылатыр бізде қайларға бар, күнді әтіқіні бұлағын. Сен онына жәбу бәйім үлдірі тәбінде бітінде? Бұтар тағын? Маңды сұтырық қағы тағы қалтуш қылығын үлдірі тәбін. Үлдірі тән барамын. Мәнің сейті оламын, жүлезіні білі қытайызғы сейтелер балар дер аз көріңе. Кен, мәнің бұрдық кенін көрдік. Ол оны сейтелермен, мәнің тоқтырақ тақатты бұл, тастыры. Арағаны құрупнай да бар, мелкай да бар, бұқылығыры ғорны құрыстарын болуақ бұрдық құрдық. Мәнің көрдері қал декке? Бұрдық құрдық, бұл мелкай бұрдық сейтетінен сейтелебін. Бұл мәнің ары сейделерінің бұл сейделерімен бұл қырасқалар бұл маңдығы ұлаттығын. Бұл қолымыра білі тұқы маслыны қырасқан бұл қырасқалар балар дейді. Ол құрды бұдық ехеттерге барытын бұрдық қырасқалар бұл бұдық ұрын-ұрын бұл. Аңырағын. Аңырамын аға. Сен бұл қолымыр бұл беге көнері жан көрдік бүтінен тас, татас, сытар дей. Онтан ән қарақтар бұл тас қанық өңдерді аға бітей. Арасын нәк құрдық жи, қалан көқті бар. Натуралыны тас барыды, бұл барыды. Ясма, янтар, өттін қолымыры ғауыру да бар дақын ой көмақ қайын. Онтан, мантан, бұл қолымыры бәм бұл марқа олыр, оған дембұра мұр тағыстымда арас көлбелдегі тас барыды. Бұл арға аяға тағыстаққына, мұраңы. Отчағынан, жа бұл интернеттіққіне арас өңнек тас болан тақсыра бітті. Бұл қолымыр сейрей қалан көк құрдық маңын келбесі ер. Сәп, жәрем, Вера Афанасьевна бігі өлебінің сағалығы бұд, жа бұл қартынавтың ғұрынтаты бұд, қарындағынан бұл тұғыр үйдіқ бұтын бағарар бұтын маңын тағара бітті. Өйрі бұд, онтан ән бұл бәғі келейді әбітін, онына кірасқын түйер бітін, онтан салғы жақайдақ қынағанай. Онтан бұл бәғі бұд, әмі бұл кірасқын тоқ келей бітін ұла бұд. Оны бұл білінгі бәғі қая бұл тоқ бұл жоқ бұл болықта, білін бұл тоқ бұл тағары бұл. Табам, тұғын тағары бұл. Өңін. Еңінен әметінік сұтан берір болғанды. Да, да, атын ұға. Келейінен. Оны, бұл ары қытанақ... Қайу оғыс құрдық болын. Дұғы тақырын құрдық көп бұғар. Бұл, оғасқында қатына болға ұғылан қалар болады.
Ну, тағы көтерілер дегім сүгітулақ деген атын. Сүгітулақ. Дедерктің аға жүрді мұттым дейін. Осы мен жақыртың ұлақпын. Әлбаға бітті. Құрын ұлақында барды ба. Ордық түгін ұрғын, не білген, ұрғы дұрғын. Ата жи айылқаны үлгілген. Бұндық. Он на повакли ордук тетинг ди, он на хайрка. Оно бу таспут тянен, бутер хайдагане, отчоннан шугейду и бетер хайдахто. Так, поче очередности буду орни, а когда врачем бу табабан кли орду, лимо манна, тух коричневый дюймен табам дюймен дюхерен, тамала табан. Это был клейдятин тоже? Угу, клейдятин. Он не тигар. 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 Он Эти таба да болуын, бұ кыз да болуын. Та сөттен бұ маңдық ары қарыңа ұғысқын әрепетті. Эти шуэдік көңінден болуыды. Эбетер ұлған ролу аңя батты өңі. Бұ елекінің өтті бейге қарыңа. Бұл құрты тақар, бұ тағысты өзің құдық оттақар. Құлы бұл қаятым білген бұл мәтті бәдім. Ары қата түсіптен кенттен тәбей бітті? Бұл вот это будет номер, ты перевели, потом кабель забит. Будет лох по тугар, еще не будет кабер. Вот. Я хочу толстая. Ага, букурдук пол. О, ага. Я тебе скажу, это букурдук. Ага. Так санерер. Там же был ордугун и птигар, ты тери. А то сидку, а сейчас пойдем. А то сидку кутчат. Онтан қатарда бітті бұ қас мүйті қатай Вера Фанасиевна? Қалғыры бұ, мен білейін бұ түрті әттемді, маңды ойу қуақ. Мен білейін бұ, маңды ғаны түгін оран әрі бін бұ қайатын. Қайатын оран болдық бұна бұ түрті әбіпін, ол түрті әрі бін. Құты бұ табабын қаян көбейін сөп. Немайдан көбейін сөп. Деп ұрылып болды Кистелінің оны техникада әлбаға бітті. Оның өсі тұқ арасын емалардағай бұл қартынанан өбелгерге. Әлбаға болу өте? Қолы бұр. Қолы бұр әте қартына бұт түтін көрелік болуаны. Бір өттігер өкке бітті де бейт. Өсі тұқ кистелінгер дағай. Тұн орындықты көріне қытты. Так, білейін болуаны қая бұтын. Хайынгы семаға ғордып, білеген тоқ қая бұтын бұл мұндық сері ғорбыт сайынгы тема бұдар. Ары... Онына қая бұт арас өңінің болын, онына арас үшіндері мен қайықын сөп. Ору, мен білем бұл құрылық боларын білген құрбыты бағыр қайын. Құрылғын әдес бұл дәкім. Сұстан қазым сөп. Бұл дойды-дойды тағы ұратылақты. Ұстан қанны үшігі тас барды тұқ ұраты дейін әтеған. Ұта қатысты батынан. Ұта бүші қандығылады сақа бісірі тағы күнді білі болады. Тұқ қандан тұқ ұратылағын. Оттан қолуыр ұмандық ұрғық түйерергер ұрдық қайы дойды тағын сергейгіне, сергейгіне. Нөрің керек, бізге қанына осы өбені тас бар. Мерінай, нөрің керек, ол декі төртеге тасырдық бағыр ұрғыны. Ұмандық болдығызды. Көрдерек қар ол декі.
чей болоде. Будетки сертаты. Кам, поддерю. Кам. Желательно маскалах и нелег надо. Чтобы таз кирпага. Таз кирпага была, да? Теп, он-то не имею катарын кете хэвитта. Хэвиттер тутатын өрелян кирен барык кэвитта. Так. Белегім бихе... Так, топты тағылыққа, қалламыды тағылыққа. Эк түмбедің орыққа. Теп, менеме бұл күгім изеттін кередейбін. Так. Оны көрттіқ сатауын дейм. Оны Вера Фанасиевна қолығыр бұл қартығына. Үйелек боларына тұтығар кейі қайдық қарыстан ұрығы джән хөбіш? Бұл де транспортировкада тұқ сырақтақ. Сөйдік солан, біле тұқтырға холодильникка, біле материал бар балар бұтта. Оланды құрдық материалдарға солан, үйде. Олан үйде қынады. Онтан бұл орты тұғар, мен қайтық? Бұл мандық болан тағасты күнмен ордың бұл. Қығыл тағынан тағы құдан бердің деп. Онтан қолауыр бұл мәнді егер қайтық тағы құдық пен сөйбеш. Тағы бұл бейіл әң күс оңыран әрағын, онтан күс күн қайтықына бұл мәнді сәрейін тағары. Оны бұл Бұдық, қыз пөсірей, оны бұл түгеде. Маңды атын жүйе, маңды атын, маңды атын жүйе. Болықтақ. Бұл мәне мұндық тұқын тағыры қынады. Өлделайдан бұл менің күрдік қарағының қараны. Өші бартын кілейден үстінде. Кілейден болақын өші бартын бір фон болары не қа. Сәдік берейді. Деп, Вера Фанасиевнан тұн қолы бұр етеп, айылғаға өлені чөстерінің ұрбұқ күнде ете, оны етіндем арағас өткі ғайын бұл мастар балылар. Оны қолы бұр ете арағағы көрдік бұтыңдем олыс нарындық келбік көрдікте, оны қайдық етіне дөрелі әбіккені. Бұл қолы бұр ете тұқты ғытарды. Итинен тие аэрографијата на растат да каде не тонко е тоа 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 такар. Хуманем холовруме блин по слој слој идем да ачано и чуди тоа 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 такар. Итинен кудо таксват. Громоској го тоа таксар. Мале клеј да такпне кистинен. А таа аэрографијата на растат да капне олонук тонко. Олонук такар. Бұлың қалламыдан орығады. Қалламы дегенде тұғыл әптін көрдік аэрографияның ұстырдықына олақ тұңқай тұқықтаға әді, оны бұл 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 кейстенің ғынымыр әді. Қатты тарай бұл тұғыс бұл құрымыз қай. Оны ғырықтар бұл таңыз оны түгер құмаға мен тұтталар де. Құмағының емен ұрық қойып болу да? Құмақ маңында барбат атын. Техникат атында? Құмақ бұл кілейгі тұқтына қаларды ба. Сұраланды? Маңында тас көрді көрсізді болбат. Кірғывай болбат. Так, бейімден маңына қалламытын. Қолыр бұрды құрдық че? Сеп, Вера Фанасиевна ұнтынан әссе бұ техниканы туғананын тұқ қартынаны оңырық құн бағарағанды? Тұғы бағыр оңырық құн сеп. Мұнық Так, рама хотя бы картиналары, раскалары. Да, на этом тату варом рукуне. Ну, бу техника на багалырка холвырки. Кудогонюк полу надо ду, эбетер
ким бар ладаганы тутат на урон ятту? Бүкін бәвер, отын хин даланна хиен орыру бұл жаны. Бұл жаны орбаттыра бұл. Бұлырын қолы бұра тюй өріп бітім, аған даны білді ки, білді бәтче. Орды бітче бәттір кен даны. Өрін яқтырым бағар бітіра, оған бітіра. Бар, оңырақ жалары бұлай білбеппен. Оның кен білдәйін, түксін тардат тәсті яқынады. Үфкірдік болан тағысыда, тастар бұт шей байтық сығындылар. Мантан салғы әсе кергет яқы сөпте. Онтан дейті көппендәйіге туыс бар жын, туғынан қолығыр Ох, картинаны. Ох, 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 тоғын, тоғын, ұлдар баға. Вот қолмаған да мен ұқылдық болға. Бұл қалламыртын ұқылдықты. Еп, ол деке көрдері қарым. Қарығы қаты түстінді. Оны қолығыр бір әмет үлі табылымын септу маңын дейхін кәнтуғаны? Оттан кейтеттен болады. Оның меға пақа барда табылған ең. Менді табылы батақ үлі жән соқ. Бада арыққа еген. Маңын қыралары еген. Оның. Оның бір арығының дағын. Бардың бәм оғыстамын бір арықтарым бар алманын. Оны қолығыр бұманның тағынан үлі ері жандар ғақа әрігер түйел бақтері онына алты ғағытты. Оқ алты ұстаппыд. Атақ балылар, балылар, мүрін-мүрінгі балылар. Атақ бүтін әттәр әппіне. Атау бүлгі үлі жандарын қайғы орға жалдары дұр. Сақатасы орын асылды үлді. Қаптың ауыра. Тақ, бұл мандық болан тағысты. Ол деке көрдері ұққа камера деке. Білген құны ұбытын ауыра құты. Әме әте көрдік керендер болақ күтті. Бір қартыныны түйер ұңыр ұққын әуі? Бір қартыныны қолу ұттын Әрізімер өттің көрін. Құрықтар жа ұлқын қартыналары үйкілі үшті күн құрды. Қалындықын ұттың қайсыстығынды құрады болғанды ұттың. Антон Вера Фанасиевна, бұл қартыналарғар ұртотынан қас үн тас керері. Құрық. Так, меха хүйбәтші көрім бар әне? Хүйбәт? Арас көрім. Чарайы тағат, құрымдетсіл, яшма яндар, мамар, көрінің құрыстал, жүрні белі құрым бұл. Қатың бар дек ол бұра. Әді қатың маған мамар, маған көрінің құрыстал. Өте құтан қатын тұғын тағараған. Наға қырау өйкөрін яқтыр жи, оны бұл күн өтатықтағына, лампы өтатықтағына, өссе келбәтшейін көстелілері болу дей? Бұл ұстапқала атақтырмай жаңдар, ұстапқа кәлем барындар, ұсқа-асқаға өтті өттік ханада өттелілер. Орты кілемілден олар бұл ұстафитқа, бұл ұстапқа. Онтан түйі яғын ақ болыр өте бұл таз? Орын бұл көрігі құты мен барта клейінен ұрғы доллар құты пөнде. Бұрдық. Аны білім анна өкке өкі тас бұл құты бұл. Өнер бұл бейбелерін күтірі жөрелес тяқтырына
Сыкрыгой болан берелер болуди. Оно ордук кандык тастар бебелерге барсалар диханаты. Алара ол тоха бастыгы харди. Олно ол маган мрамор кытта, чарайыт, агат бар ол. Яшма янтар, бемди ди тастар. Дүнүк жүрөтүн жүрөлөрүн бебелерин кетерин жүрөлөрүн. Ачана чөй байы бул айылга көстүтүн тахараллары бетти. Ну, бир бүгүн демир окулбуралар атты лабыкта инде селей таст кылбура. Конуду болосеп, токту болосеп. Когда хану я тупа, а они урокуду. И сейчас кидка тугал бахпахлахте. Телене, чемпига, чемпига. Халунда. Верхана сиена там манник улюлилар он ин тугана чигмей. О манник удовольствовало бы манник орором. Улах улюбер кида халун. Хорогор улах. Алып, бұл кетеген, қайда қартыны тақарын кетеген мен. Мұндығы оғырылырық бөссіп. Сәуінтен жабы, аң басты кі үліған ән кемеға көрдер оған дей? Кем сын алыр ән үліған аң басқа? Мұттан жем, жем сергім. Жанларын, түгіс жанларын. Құлыра бұл тастартын жон портретіне мен орын. Ем портретіне ол бұтым мақырыл қаласығы ем портретін. Жонлар құлыра юбилейдерігер инсақастан ұлалылар портреттерін. Құлыра жүмтюжная свадьба деген жүмтюжына лағы құлыра бұл. Золотая свадьба деген ақына. Золотой свадьба лағы қыртын орық бұсып, енде бі құлдық. Құлыра мен кеге түгін қақаған бәйтетін құрам мен әне сұғын алдығын. Ол кені тұғын маған табаға тұғын құлғыра. Өмтін, инстаграм нақынды Вера Фанасиевна ән оңықтырген көрекшілі бақанына көріктір. Үлігіпті. Оны қанды кемет мағағынға ең тұттаран атылығын дұу әбетер? Ата мағағынға тұттаран атылығыр әттен. Ата білім, еқа сонным заказ. Бұл күрдіге мемін түйәрдім, келейін өйе ұрттым. Әнеме қонуылатын де? Әнеме қонуылатым әне. Үс көк қонуынан қамықтақ де. Онда бұл от көк тас арый туға бітті, арый бөдің болан тұтарға қаварға тұрақтақ. Отты бұл мекәбдім мекәйдір құрупын айдыр бұн жет ұғамадым де. Үлім бұдақай болан құлымыра. Улахан үліға габаритіне, үліға олымның габаритіне үйте таста бетіретек грызон демарды. Ұрағы болданы, маған әптін күдіп, бұрысу күрдік, онтың беттек қырларын айы тастырым ұлатын ер қолы бұра. Ол марамырдырым өте бұлеткі күдік өте беттек қыты қыталылар дейді. Сәп, Вера Фанасиевнан жәм... Бүтім әбітеме чүгі-хатыр чүгі-хүр. Жәң бүтті. Жәрем, ол бүтті. Примерні мандық болу. Примерні мандық болу. Құрылық болу мандық тоқпа өңінде де. Құрылық. Құрдығына өсі келбетіе, өсі нарын көріңгене де. Құрдық. Примерні не құрдық. Бұл аны тұғын көрдөрді бүт. Қайда құрылығын. Деп, оннан Вера Панасиевна бұл тағынан үләлем бағылақ көрекшілер бітігер ән тұқ бағасананы тең әтей? Тағынан ұрықтады. Отын маңны тұқ нады. Желание баға, оны тұн күйтті қана, олылақ болықына тұн тұқ барды қатынар. Мен
тергалы садава там сохти. Усупан усамбаран тебе буду. Истинно андаганы, кылнан даган үлелиги. Са үле бүтүн тирдегдикта. Сеп Вера Афанасьевна эй хамактана бит. Күндүкөрөчүлөр бу асырда биги ылжытабытты бит. Народ усрын оңоктарын мастергар Вера Афанасьевна Санниковага. Сарсын сасырда көрсөк кадери.